Afras n ttrebga n tzemmurt n 3 snin. Truḥ-d ɣef tlata lǧedrat, afellaḥ nenna-yas belli ad teǧǧeḍ kan yiwet. Safi, ad yegzem tidak i ixuṣṣen, ad yeǧǧ tinna iǧehden. Rnu-yas tagi nniḍen. Annect-agi akk la ixeddem seddaw n wakal, axaṭer niveau n wakal atan anda akka ters tgecrirt-is. Rnu kkes-as widak n wadda. Wagi? I wakken tazemmurt tura ilaq ad tjebbed d asawen, mačči d adarnu ara truḥ di lqaɛa. Ddem lmeqs mačči amecṭuḥ, ha? Kkes-as akk widak nniḍen s lmeqs amecṭuḥ. Kkes-it. Akkagi tura tazemmurt ad terfed iman-is. Kkes win i d-iruḥen ar daxel. Voilà. Fteḥ-itt kan akka ad walin ifellaḥen. Voilà, serreḥ. Tixer, tixer i ubeḥri d yiṭij ad ikcem. Dayen. Xem kan afus-ik ifessawen. Ifellaḥen ur ilaq ara ad tekksem tiqumam-nni. Ad ken-ihdu Rebbi. Mulac, akken qqaren, tazemmurt-ik ad tt-tɛeggbeḍ. Tinna qqaren-as la flèche, tin i teṭṭfeḍ akken ifessawen. Tixer ad timɣur, ad teɣli akka deg idis, neɣ ad tferrec. Atay umdan ad tettwalim, ilaq ad tɛeddi meqqar s lmitra nnig la taille-ines. Tazemmurt ṭṭejra tameqqrant, meqqar 3, 3 d nnefs lmitrat. Iɛǧeb-ik lḥal ay afellaḥ? Ɛic-k-tt. Tgerrez? Tgerrez. Atan ihi uwellih ɣef wayen ɛnan la taille de formation, afras n ttrebga n tzemmurt tamecṭuḥt.